လုံးသောတရားချက်ကဲသူရဆင်းများဓမ္မသဘင်မစခင်မှာ31ဘုံအရဆင်းမြဲ့လာအနန္တဆက်ချဝလာတဲ့ရှိကြသောအနန္တသတ္တဝါတွေဘေယခသိကင်းငြိမ်းကြစေဖို့ဇေယခသိကင်းငြိမ်းကြစေဖို့နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြစေဖို့မေတ္တာဓာတ်တွေပေါ်လွတ်ကြရအောင်မေတ္တာပို့စာပိုက်ကလေးတွေဘုန်းကြီးဆိုပေးတဲ့နောက်ကလိုက်ပြီးတစ်ခေါက်စီညီညွတ်ညွတ်ဆွလိုက်ကြပြီးတဲ့အခါသုံးခေါက်စီတစ်ပြိုင်တည်းထက်မေတ္တာပို့ကြရမယ်ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာဘေးရန်ကွာဘေးရန်ကွာချမ်းသာကြပါစေမေတ္တာနှလုံးမေတ္တာနှလုံးကိုယ်စီသုံးရှင်ပြုံးကြပါစေမေတ္တာယံသူမေတ္တာယံသူဒေါသမူဒေါသမူအပုကင်းပါစေမေတ္တာရေစံမေတ္တာရေစံကိုယ်စီပြန်ကိုယ်စီပြန်အေးချမ်းကြပါစေခန္တီယံဒေါသမံတွန်းလှန်နိုင်ပါစေအန္တိနှလုံးအစင်သုံးရှင်ပြုံးကြပါစေဓမေတ္တာစွံဂဘာလွံငြိမ်းချမ်းကြပါစေMe da san,
Mitta nidhagara lage tamabhadu dukhankara Mitta didalarandihi dukhandu buddhidabhasa Lage tadawa alili komi pola logada gavadvanai Mitta nidhagara mitta ilu puipyu ba wengwela minyidhi ตัมมะตะตะวะตะตุอิมิยะเสโพอะตะเยชวนกะก้าวมนต์สวาทุกขังกะระตุเลวันตางาเลชวนเปี้ยงณะลุงเสวันลังลายะกุจันตาโกปิゅละเยบาตุยันเลกินเวเปเลมะคะอะอิยะโพชวนเมอะตะเยทุมปะบาเสตะดิ เมตตาติตะละรันติหิเมตตาพุ่ยละยะอะเอตะสังติอะยังอวาโรภิเมตตาติตะละรันติหิเมตตาพุ่ยละยะอะเอตะสังติอะยังอวาโรติโพธิตะบงบงล้วนตะมวนมะลาติด้วยอกังตาปะสังกะบะคิเวปิปินัยตีเนมะสวะตัตตะวาโรติ ทุกขันตุกุสัยเอกาเบียงกว่าล้วยวันตาตะกว่าชันตาจะบาเสกองตะดีสาธุสาธุสาธุตะดอน382ขุนิกะสงละสัน4ยะยาจากาลคนนายี မင်းငါးစားအချိန်ကစတင်လို့မေမြုတ်အမတ္တဒုက္ခသံဗုဒ္ဓေကပ္ပညင်ကြရေကတ်ကျော်သုတ္တမိဇေရီတော်ကြီးမှာဇေယသိတိအမတ္တဒုက္ခသာသနာဘိဗ္ဗံတော်ကြီးတိဆောက်ပြီးတော့သာသနာတော်အနှင့်လူတန်းသည့်အခန္ဓာ အောင်ပွဲအထိမ်းမှဖြစ်တဲ့အစဉ်ကျင်းပသောတိရကုဓမ္မတပေကိုယခုအခါမေတ္တာသီသမေတ္တာပဌနာနဲ့စတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မတပင်ပွဲသောအခေရောက်ရှိလာခဲ့ကြကုန်သောတရားချက်ခင်သုရဆေပရိသဗောင်းတော်နှင့်တကွ30ဘုံအယဆယ်မြင့်နာအနန္တဆက်ချာဝလာ၌ရှိကြကုန်သောအနန္တတတ္တဝါတွေ ဘိယခသိငင်းငင်းကြပါစေဆေယခသိငင်းငင်းကြပါစေနှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေလို့မေတ္တာဓာတ်တွေဖြန့်ဝေပြီးတော့ဓမ္မတပင်ကိုစတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မတပင်စတင်ဖွင့်လှစ်ပြီးလို့ကျင်ညာတဲ့အချိန်ဟာ၈နာရီနဲ့9မိနစ်လောက်ဝေးရနာရီရောက်သွားတယ်အမတ္တဒုက္ခ ဇေယသိတိအမတ္တဒုက္ခအာရဗိမာန်တော်တွင်ရောက်ရှိနေကြတဲ့တရားချက်ခင်သူတော်ရှင်မြာတန်ယုတ်တနိကေသာဂါထဝက်ကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ကနေထုတ်နှုတ်ပြီးတော့တရားတော်တို့ချုပ်ပြီးတော့နာကြားကြရအောင် ပါလေလို့ဆိုတော့ဩဃတရဏသုတ်တံဩဃတရဏသုတ်တံအလုံးဖတ်လိုက်ဩဃတရဏသုတ်တံဟုတ်ပြီဩဃဆိုတာကတော့ပင်လယ်ထဲကလှိုင်းတဘူးကြီးတွေကိုတရိုက်ပြော ဆိုင်ကလုံးမုန်တိုင်းကြီးများဟာရီကိန်းဆိုတဲ့မုန်တိုင်းကြီးများတိုက်တဲ့အခါမန်တရား50ကားသေးချက်ဆယ်ခွန်းဆယ်လောက်နှုံးနဲ့ပြင်းထန်စွာမုန်တိုင်းကြီးများတိုက်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ပင်လယ်ထဲကလှိုင်းလုံးကြီးတွေဟာ15ပေပင်20အထိမြင့်အဲ့လိုမုန်တိုင်းထန်တဲ့ပင်လယ်ထဲကလှိုင်းတဘူးကြီးတွေထဲမှာဥခတ်ဖို့ နော်အသက်ဘေးကလုံမြောက်ဟိုဘက်ကရောက်အောင်ကူးခတ်ဖို့ဆိုတာအလွန်ခက်တဲ့ကိစ္စအဲ့ဒါထက်ပိုခက်တာကကာမောဃပြောပါဩဃ
Kama dana ne kama gongaba. Eri nekuma piom yure bogo rega lebe bele rega lende bogo piaya rane dure. Nadega bawoga biobare. Bawa go chai bira bawa dana ne. Bawa doma ma mione re. Doma ho mioche le mione re di bogo rega lebe. Hobekan yaku along kete. Nadakuga deitoga baba. Dedi shausen nabada baba swebi solution lebe. Eri boguga belerega lende bo piaya de lobe dulebe dandra de bekan yaku ket. Nadaka away zoga baba. Awayza. Andagara dimida. Among duji lwami de. Moha sore among duji lwamu kanyabi solution leve. Amandaya pyaubido. Nyen chane de gavago yapoya duketa. Eri oiza diagole. Oga lo yasa pia piore. A gukel. Oga leva. Kamo ga ye, bawo ga ye, deito ga ye, awezo ga ye, oga anine beneba. Tabi me kamo ga ga kama dana hu biol. Bawo ga ga bawa dana hu kawa. Sura dine kuha. Oga anine da name kwera, deya dhanga tenna delunere. Kama go mede denaye, bawa go memore denaye, da oga. Na deidi chausen na ba deito oga. Na awaisa, desa go pone moha deyago bakole. Awaisa oga, no? Oga liba pshito lebe, deyadaga delonebe, awaisa ye, denaye, deiti. Eri awaisa dana diri di dolong. Bele dega. Maidea ngaze chose kone se shise none dede sakalone hari kaini la reka. Lainda buji di tadalu be. Bele ga lainda buji di tadalu be. Tadwari ye bawa ma le be. Eri gili da dhomba ye lainda buji di tani jaga. Nandra ma jyote lumyo, myote lumyo, hobega yaute bhoboga, nenebe. Eri ajaunya go gonsa papyare dhoudango, oga darana dhoulo. Yasa vyadilu hoba. Eri dhoudangaro, ikanda miyang hadabama, bhagawa bhuna chaupadake mbayashen gora miyati. Kodhale dhu kodhala daindo nai. Dhawedi ya dhawedi gora shwemyo roma. Anada benika da arami zida wane. Anada benika da saulo ludane. Zira wang yaumong da ti jauma. Wihara di iriya bata. Miada shwembyo nga. Tadenda unira muge babe tadi. Daso bhajura paritaka bhadi lai lelo suro. Tidhoudan horo ngā miyasabhya. Tawadhi miyoga zeron jauma hore. Dilo le dileya. Solution in Twitter, my solution in Twitchy. But we have learned from Yasha via a word or no? Payapin, a listening hour, need a mola. Listening hour. I think she thought it. Payapin, I think she thought it. Boyo Payaha. Now, what he said on Chowne, Boba Yon Chowma.
Ni baba yang jangso inya taweti, inya zirawo. Ni zirawo solosi inya baba yo. Eri lo taweti ga di chong na chong ma, bayan di dwara, na sene ngawa. Benawa? Jane wane segaro, decha sedun ni yama, pianche biro wasure. မြေပြင်မှာဘုရားဝါဆိုတဲ့နေရာပေါင်းအလုံး14နေရာရှိ။သာဝတိမှာရှိပဲ23နေရာကဘလောက်ပဲရ။ဝါ20ပဲဝေဘုံကြလေးရ။ဒုတိယမြတ်ဆုံးကရသဂျိုး6။ဒါပရိသမတဝါဆိုသေးတယ်။ဒီတော့ဗာတိဘုကောင်းတယ်လေ။ သာဝတိမျိုးသူမျိုးသားမျိုးတော်ကသာဝတိတိုင်းအပြင်ကောသလတိုင်းကောသလတိုင်းသားတွေသာဝတိမျိုးသားတွေကံကောင်းလိုက်တာဘုရားနဲ့ဘယ်နှစ်အတူနေရ25နေ့အတူနေရတယ်နော်တနေ့သွန်းတနကမယ်မှန်မှန်လေးသွားက တလရက်30ဆိုလို့ရှိရင်စွန်တလဆိုအချိန်30ကရတယ်တစ်သက်လုံးခဘောကြီးတို့ပြိသတ်ရေဒါလောက်နဲ့ဂျင်နာပြီးတော့နှပ်ပြီးတော့လူတွေရေနေမှာမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားတရားပွဲတွေအားခဲလို့တရားနာတနေ့တပွဲလောက်သွားနာတစ်သက်လုံးတရားနာတရားနာရတဲ့လူပေါင်းလဲရေတွက်လို့ရနိုင်မှာမဟုတ်ဒါက အနည်းဆုံးပေါ်လေဘုန်းကြီးတို့ပြောတာသောတာပန်ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းသက္ကရာကံဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းအနာကံဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းယဟနာဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းနှစ်ဆက်ငါးနှစ်အတွင်းမှာရေတွက်လို့မရလောက်အောင်သာဝတိမှာအခွင့်အရေးတွေရကြတယ်ဒီလိုမဟုတ်လားဖယားနဲ့အတူနေရတာတန်ကောင်းကြတာတရားလဲနေတိုင်းနာရ ဒါပေမဲ့ဒီသုဒ္ဓံနဲ့မဆိုင်တာဘုန်းကြီးကတခုအမှတ်ရလို့ထက်ပြောကောသလတိုင်းရဲ့ပြည့်ရှင်ဘယင်ပတ်သေးနေဒီကောသလမင်းကောသလမင်းကြီးလေးပဲမယားနဲ့25နှစ်အတူနေတာပဲမဟုတ်လားဘာတရားဒုပမရပဲနဲ့သားကအာနာသိန်းတော့တိုက်ပြီးကနှင်းထုတ်လို့ထွက်ပြေးပြီ ရသယုတ်မြို့ဘဝကဇရက်ပြက်ကလေးပေါ်မှာသရောင်းစားလေးလို့သေသွားတာကောသလမင်းနော်အဲ့တော့အခွင့်အရေးကရင်ဝမှာရောက်နေပေမဲ့အဲ့ဒါကိုဖက်လှဲတဲ့ကင်းမလုံလိုက်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေခါအဲ့ဒီလိုဆုံးဆုံးသွားတာတွေရှိတယ်ဆိုတာကိုတော့အလုံးသတိပြုကြမာဝခန္ဓာဝိရာတိထ ရတဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုလက်မလို့ကြစေနဲ့ခန္ဓာတိတာဟိသောစရေအခွင့်အရေးတွေလက်လွတ်ကုန်ပြီဆိုရင်တော့ဆိုးရိပ်ပူပန်စရာတွေဖြစ်လိမ့်မယ်တဒ္ဒထေဝါယမေယတာကိုအကျိုးစီးပွားဖြစ်တော်မဲ့လုံငန်းကိုပတ်တကုတ်အားထုတ်ကြကုန်လို့ခဏအခွင့်အရေးကပရိပါရိတော်ရင်ဆိုင်မျက်မှောက် ယခုပဲကိုလက်တွင်မှာဆက်ရောက်၍နေပြီလို့သာတာလူနဲ့တို့ဆရာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်သည့်အဝါစာကရုဏာရှိသမေတ္တာအဖြင့်မိန်ကြတော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ညဆာပြသာဝတိမြေဇေတော်ကြောင့်ဂိမ်းအောင်စေကာလ အထာဂိုင်ညဇရာဒေဝတာဘိကန္တာယရတ္တိယဒါဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်ဒီပါဠိကိုဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်နဲ့နော်တော်တော်ရင်းနှီးနေတယ်လို့ဘုန်းကြီးကယုံကြည်ထားဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်အလုံးဟာမင်္ဂလာသုတ်ကိုဖတ်ဖူးတဲ့ကြက်ဖူးတဲ့လူတွေကြီးပဲဟုတ်လားအဘိကန္တာယရတ္တိယ သကောင်းရံကာလအညတရာဒေဝတာအမိကိုမဖော်ပြလိုတဲ့နတ်သားနာမည်လေးမကြည်ညာလိုက်ပါနဲ့
dua di lola. Tangan joji nasa dia yau la. Yau la biru biasa biasa leu cibo cibo biasa mada kliya nauka le nabri tadi sedang lupa. Eri nasa dia yau ga biasa biasa mera. Adhaka dhokha matadhi vadadho natadhi bhagavan dhambo chaupadhaka piyashin koramyako evo idho avasa dhukhla yaude katanu dhammaritha oga madharai natadhi shaude saka katanu dhammaritha oga madharai Marida, saya jengkin ne umya sabaya. Dosen sabaya di kacang bedole ogang ogang libya bawa tandrago. Adari adare nu kumya ke badani. Korma nueva umya sabaya seno sabaya di ogang libya bawa tandrago belumya kumya belumya ke badale. Poin apa ini dah? Lelang memilih segala. Nyasa biaya godina dah khodhara. Belok khola itu lensura. Poin apa ini dah? Dari babiumi. Mengalah tu magara bandi bagawa. Bandi bagawa bodoh jira muda um nyasa biaya. Bahudewa mandau dani dilomola. Di mana bandi le mukho, bu bagawa le mukho. Marida, jahe barale. Marida sura selama, dengan jenis kokore segala. Yang ni ni, no. Mesyik mode yang ka, cah mesyik mode yang ku khodlu be, elu kore. Era bunyi kata nak cinta angusu biru pada biang ada mule biang tak. Mari dah senyajin kene omnya sabya. Era biang ko mari dah lu dengan jen ko kobi sugre guga di nanda ya seni terboda ko alam kamaya me belu nanda le mama na weni di nanda. Mana le? Upama, diri kau serau, ala, mana kata gaji dia kau dale, biru dah marah dia guru serau biaji banyak, dah highly respected adibeh, mabahula, dekare ku, yo yo di di lili saja adibeh, siaro sura segelungah demiu, kuro sura segelungah demiu. Kuraji diriku, mana lop, mana? Oh, asyam piyab diriku, no? Wahara di miaji sih, be wahara ka na chanda mle. Yode lisan ribe ku be wahara ka saum mle. Boleh berita dalole net bobok. Ira di nada kalle bandi mababu, bagawa mababu, mana ko? Marida. Esa biarlah di ni, di kau manusia, asyik le. Belum manusia lu, biarlah tu segun naibi cilai do, oga sura ngadire, tu badire, oga leba guna bunyi biar bibi, deh ba oga, kamo oga, nega, donga. Kamoga, bawoga, deitoga, awizoga, simoha, makena, ayengan, dudana. Doji awsutara, no? Aga lima surara ngadhira. Belu kudle, how to overcome, no? Erha ngamadhibu. Raja oga gura ngasakare temabiyobu. Belu kuge dle suralive mime. Ini lo segune lare nada.
Ngadirali chanta madirali mimebo. Little knowledge, no. To knowledge re didili ne. Nyasabhya guramya go. Mante biro. Yoyo didile makhavu, no. Oga ajang le mamebe ne. Velo kudle sura chobiro mire megong. Elo nalia. Gatanota marida oga madare. Marida siya jekene omya sabya oga libya bawa dandra gota shinobya di. Gatanbeto la ye adare no kumya ke vadani lo. Bagavante bono chopa de ke pya se goramya go iman binya ime gongo. Abau si di lo ye ne me bian shale do da di. Oga li bian bawa dandra go shi bian belo gu ke da le. Nyasa bian ga di re re di gong. Ma ma na ne nga go koro le be. Yodhire vohara madhungu. Viralebe oga libya nandara suragu. Shiga tha miya mamma mipene. Belo kudalelo cho mire. Todhira li nene baba. Shirama tha mire. Ngagu la mire tadawa. Mantaune tadawagu. Nyaswabhya kura miyaka kongonji somale. Yankama bhojira loka ma le tuya, no? Todavya upadana loka ma tuya miya. Dira li nene, no? Lala biro, ha, begoni lala to. Kori ma le vedo dira li ga nene vi. Miya swamya oka li biya tantra pelo gule la mi. Do gaune manshire sura dira bhaya ga phi lai. Abadeitan kwahan anayuhan oga madare. Abadeitan kwahan anayuhan oga madare. Audha. Piyarale audha ne biyankho. Bodhiva Buddha mahudo. Mingla dhuma bodhiva Buddha mula. Hey. Dijara piyara babiole. Audha he amaunada. Abadeitan kwahan audha anayuhan oga madare. Abadeitan yaddi lule manibe. Yahi, belurele. Yaddi yule manibe ne. Anayuhan ale matoubabe ne. Neche. Yale manibu ale matoub. Nale bu kebi mula. Mama na taung ne tadwa gu. Paya di lulu. Abadeidang ya lule manebe. Anayuhan ale matoupe. Ogan ogan libya bawa dandra gu. Ahanga bian shengoro miya di adare. Ku miya kebi yelo. Diwa bauda da man taung do na da ya binya mego ngobya karodi. So say, Meshi Hode Mazapi, Jaro, Mulai Babe, the D. Preda is the Ganalo by Almada. Bali lo you in Abadeitan. You like? Yale Manebu. No? Eh. Nadega Anayuhan. Era garo amatopu yale manibu ale matopu dabi me nga hube kan yao tibu kede mola mama na taune dadwa go mancha au miyasa biyaga apshi go keke dame keon lo biro pye lai yamanibu salo shiye balawa adho ni rabe pya. Amadho Bhusalo Shiye Bhaphira. Yanni Rabhephya. No? Poyina Kudhyana Nijare Yogi Diga. Yanni Dala Atho Nidala. Durudha Pya Kedha.
ဘီရခက်တာအထုတ်နေတယ်ဘာထုတ်တယ်လဲဆိုရင်ပဲမြော့အပဋိဌံယတ္တိလို့လည်းမနေပဲအနာယုဟံအားလည်းမထုတ်ပဲဩကံဩကလေးမြတ်ဘုရားသန္တရာကိုအဟံကဘုရားရှင်ကိုရမြသည်အတရိန်ကူးမြောက်ခဲ့ပြီဟိုဘကံရောက်အောင်ကူးမြောက်နိုင်ခဲ့ပြီရဲ့လို့ဗျာကရောတိစုံဆိုင်မရှိဥဒိမှန်စွာဖြေးချတော်မူခဲ့ပါပဲသတည်းနတ်သားနားမလဲတော့ယံမနေရင်အာထုတ်နေတာဖြစ်ရမယ်အာမထုတ်ရင်လည်းပဲယက်နေတာဖြစ်ရကိုယ်တော့ယက်လည်းမယက်ဘူးအားလည်းမထုတ်ဘူးဟိုဘက်ကတော့ရောက်သွားတယ်မုံတိုင်းအလွန်ထံပြီးတော့လှမ်းတဘူထားနေတဲ့ပင်လေကြီးတွေမှာနော်ပရိသတ်ကြီးလေးလေးတစ်စင်းနဲ့သင်္ဘောလေးတစ်စင်းနဲ့သွားနေတဲ့လူတယောက်ယက်နေရင်ဘာဖြစ်မလဲလှော်ခတ်နေရင်ဘာဖြစ်မလဲစဉ်းစားနော်ကိုယ်လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကဘုရားသန္တရာပင်လဲမှာနော်ဒီကိရိတာမုံတန်းတွေတိုက်နေတဲ့ဘုရားသန္တရာပင်လဲမှာငါဘုရားရမ်းမနေဘူးအားလည်းမထုတ်ဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကတော့ရောမရရင်အထုတ်တာပဲဖြစ်ရအာမထုတ်ရင်လည်းရထားပဲနေဖြစ်ရအဲ့တော့ဒါသာကနားမလဲတော့နာမလဲတော့မှမန်ကြပြီးတော့နောက်တခွန်ထမေးရယထာကတံပါဏာတမရိသအပဋိဒ္ဒနာယူဟံဩဃမတရိရှင်ဘိအယံမတိယအထုတ်တာဖြစ်ရအမတော့ရင်လည်းယက်နေတာဖြစ်ရယက်လည်းမယက်အားလည်းမတော့ဘူးနဲ့ဟိုဘက်ကရောက်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲကိုရောဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်ကအဲ့ဒီမှာပြောမာရီသာအေးမာရီသာမဟုတ်ဘူးအာဟုသောဟဲ့အမောင်နာသာယတသွာဟံအာဟုသောတန်တိဋ္ဌာမိတတသုသံသီတတိနာမယရာကျင်ကာမအင်္ဂပြည့်ရှိကိုရမြတ်တိတန်တိဋ္ဌာမိယံဤဒဒထုတ်ကဲ့သို့ရတဲ့ဆိုရင်သံသီရတိမြုပ်သွားလိမ့်မယ်အလုံးသရီထရက်နေရင်ဘာဖြစ်မလဲအဲဘဝပင်လေမှာသတိပြုရဒါနသီလသမထဝိပဿနာနော်ပရိသတ်ရဲ့ဘာမှအမထုတ်ပဲနဲ့ရက်နေရင်ဘာဖြစ်ကုန်မြုပ်ကုန်မယ်ယရသဝဟံအဟုသောတတိဋ္ဌာမိတရသုသံသီရတိနာမယရာချေကမအင်္ဂပြရှိကိုရမြတိသံသီရာမိသံတိဋ္ဌာမိယတ်ဤတရတုကဲ့သို့ယတ်တယ်ဆိုတဲ့အခါမျိုးမှာသံသီရတိနာမမြုပ်တယ်လို့ခေါ်ရယတ်နေရင်မြုပ်လိုက်မယ်ယတ်နေရင်ဘာဖြစ်မလဲမြုပ်လိုက်မယ်အပြင်အထုတ်တော့ဘာဖြစ်မှာလဲယဒသွာဟံအဟုသောအာယုဟာမိတဒသုနိဗ္ဗုံရှတိနာမယရာခြင်းကမအင်္ဂပြရှိကိုရမြတ်သည်အာယုဟာမိအထုတ်၏တဒထုတ်ကဲ့သို့အထုတ်ပြန်တော့လည်းပဲဘာဖြစ်မလဲနိဗ္ဗုံရှတိမျောသွားလိမ့်မယ်အစလုံးအောင်လောက်ရန်နေရင်မြုံသွားမယ်အထုတ်ရင်မျောမယ်ဘိုင်းတဲ့ပရိသတ်မြုပ်ခြင်းမျောခြင်းနှစ်ခုကိုဘုရားတို့ကလွတ်အောင်လုပ်နော်ယရသဝဟံအဟုသောတန်တိဋ္ဌာမိတတသုသံသီရတိနာမရန်နေရင်မြုပ်မယ်ယရသဝဟံအဟုသောအာယုဟာမိတတသုနိဗ္ဗုံရတိနာမအထုတ်ပြန်တော့လည်းပဲမြုပ်လိုက်မယ်တသမတောကြောင့်ယဟံကပြားရှင်ကိုရမြသည်အပရိတံယံလေးယံမနေဘူးအနာယုဟံအားလေးမထုတ်ဖယ်နဲ့ဩကံဩကလေးပြသန္တရာကိုအတရိန်ကူးမြောင်နိုင်ခဲ့ပြီရဲ့လို့ဗျာကရောတိကောင်းစွာမသွေပြေးချတော်မူလိုက်ပါပဲသတည်း
Reda-ji-ya-bhi-zaka-na-lo-ne-ve Ya-ne-yem-bha-bhi-me Ato-yem-bha-bhi-de Ato-yem-myo-re Poyena-bhreda-ji-chi-li Dachama-ji-na Nya-sa-bhya-gura-bhya-ta-vati-ma-gunenga-bhyo-tha-bhi Bena-ne-ne-re Nasa-ngane No? Ne-dwa-ra ญาติสัมยากุรุเมียกะตาวติมาตะเสงงานนี่นี่รอเตติสยาจีช่องหยอดดูกะญาติสัมยากุรุเมียเยจ้องโดนามาจ้องนี่บาริยะเปลี่ยนลาซ่อมพี่รอญาติสัมยากุรุเมียโกเปลี่ยนเส้นแตกไข่ถาริเมียยิเวชิอะนี่ใบลีดิขณะถาญาติสัมยากุตูกะลีหลุตางลีหลุฉีพี่รอตะยินตะนี่ปิสุจาเดหลุจูจาเด เจ้าตะกาเนี่ยเจ้าอมะ2ရောက်ရှိတယ်ဒါဆိုရင်ကောင်းသိတယ်ဘသူနဲ့ဘသူနဲ့ဇေရဝံเจ้าတကာအနာတပိပုပ္ပယောเจ้าမဒီနေရာလေးမှာပို့ရတဲ့မှာအနာတပိကိုကြီးဖိပြောတော့အနာတပိရဲ့ဇနီးเจ้าမနာမည်ကဝိသကာနဲ့သွားမတွဲနဲ့မိုးကြိုးပြစ်မှာဝိသကာကအနာတပိရဲ့ဇနီးမဟုတ် อนาถเป็นเยสนีเจ้ามาจีก็ปัญญะลักษณะเดวีเด้ตีจาชื่อได้ဒါပေမဲ့ปิริกะมาทุนนําเมก็ไม่ป่อไม่ป่อเลยมั้งเจ้านักเจ้ามานั่นยောက်ตาเนาะยောက်จ้านนําเมเป็นปิริกะมามัดตั้งติขันยะได้เมิ้มนําเมไม่ทิ้งชอบตาเสดวงปุพพายองเจ้าจ้าတော့เลยเจ้ามาจีบดูโลပြော ဝိသံဃာเจ้ามาကြီးဘုဘယောင်เจ้าလူတယ်ဒါပြောဝိသံဃာယောက်ျားဘယ်သူလဲကဲဟောဒီမှာကျင်ကြိုင်ကတောင်းမသိဘူးเนาะဒီလိုဖြစ်ဘုမယောင်ချမ်းကြတဲ့เจ้ามาနာမည်ကပိဋကထဲမှာနေရာတကပါတယ်မဟုတ်လားယောက်ျားနာမည်မထင်ရှားဘူးเนาะကုသိုလ်ကောင်းမှုပြုတဲ့နေရာမှာကွာခြားတယောတသိသက်ကိစ္ဆဒါနပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေက นามเจอเรลุပြောတယ်မှတ်တာယောယသေတေလီလီစသမလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကနော်ကုသိုလ်ရဲ့အကျိုးကခံစားရပေမဲ့နာမည်မကျော်ကြဘူးဇေရောเจ้ามาဘသူနာမည်ကြီးလဲเจ้าနဲ့ကနာမည်ကြီးတွေเจ้ามาနာမည်ဘသူမသိဘုဘယောเจ้ามาဘသူနာမည်ထင်ရှားဝိသကနာမည်ထင်ရှားဝိသကရဲ့ယောက်ျားပုံညပုံညဝဒနာတတိ เนาะဘုရားမသိเนาะငယ်အဲ့ဒါအဘိုးဘုန်းကြီးတို့ပြောမှာကဘာလဲလို့ဆိုတော့ဘုရားနှစ်ဆယ်ငါးနှစ်နေတဲ့ဒီသာဝတိနေမှာသာဝတိဇေရဝံเจ้ามาဘုရားနေတယ်အနာတပိန်တို့မိသားစုကအလုပ်ကျွေးတယ်ညကျတော့ပုဗ္ဗယုံเจ้าပြောင်းအိတ်တော့နောက်တည့်ရနေနဲ့ဆွမ်းဘသူကမလဲဝိသကာက အဲ့ဒီလိုနေသွားတာသာဝတိမှာဘုရားဘယ်နှစ်နှစ်25ငါးနှစ်လုံးလုံးဘုရားကိုသားလို့သမီးသားလို့တူးလို့လောကီပြုစုကြတဲ့ဒီเจ้าတကကြီးတွေเจ้ามาကြီးတွေခုဘယ်မှာရှိနိဗ္ဗာန်ဝင်သွားပြီလားဒါလားဆိုတော့ရပြီနဲ့တူးတယ်အနာတပိန်ခုတာဝတိသာမှာရှိသေးတယ် ဝိသကနေမန္တရတိမှာရှိသေးတယ်။ဘုရားနဲ့ဘယ်နှစ်နေ။သောတပန်ကနေပြီးတော့သက္ကရာကနာကယ ahanan ဖြစ်ဖို့ကောင်းနေတဲ့25ငါးနှစ်နေတာ။ဖြစ်ရလား။ဘာတွေသူတို့လောက်ကြလဲ။နော်အဲ့ဒါ။သဗ္ဗအာကုသလာဘိ သင်္ခါရဝသေနသံတိဋ္ဌံတောသံသီရတိနာမသဗ္ဗအကုသလာပိသင်္ခါရဝသေနအကုသောပိသင်္ခါရတွေကိုဖိဖြိဖြိအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သံတိဋ္ဌံတောယက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသံတိဋ္ဌံတောအဲ့ဒီလိုယက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့သံသီရတိမြုပ်သွားလိမ့်မယ်
Agudore goji piwi atode bogore gara baba gorele yan nere bogore eri bogore babye me miole me. Da dai shensi amlobu agudore da delong lobido miogore bogore boiro breda de ten shara dei piovo mulo. Da yaula piovia mesoye dei ten shara shende vada gujila. Nagi women that choya. Miasabia dawabe ya did it. Gabido go bian la. Biba yatan bian la. Gabilo mu anaga. No? Mahawo doma, miasabia nini dom. Anandaye. Anuro daye. Nandiyaye. Kimilaye. Badiya, Dewa Dada, Dage Webinda, Chaya, Yahambuja. Ananda Dide, Dada Bamjede, Biabreni Bansambima, Yahanda. Janebogore, Golo, Yana Pita. Ubali Badide, Ubali, Yana Jede, Winisam, Edeya. Dewa Dada, Yauke, Badapje. Dewa Dago, Dewa Dada lo Kozama, correct? Dewa Dada, Alobio. Narema Nene Chandare, no? Dewa Dada, no? And they were not be the Minda Babi. Dodira Bobia, not be lo. Yama Dada, so ye Babi. Yama meji bido menda dokave, no? That like me pitching. Biama dada go jabu de mola. Biama da menle. Biama dada yenya dada dewa dada. No? Yama dada ramushiva. Biama dada, biama da sura babira. Biama bido mengo. Biama da men, de mola. Dimeda go bakole. Dewa dada nabira. Tuga badwaya lelo soro, edi wida abeinye dwaya. Menyam punyam bhamam ya. Devada, no? Edi wida abeinye dwale ya. Bapshi lelo soro, edi wida abeinye go, du alwedom salo. Nene chobyo me, no? Na dawa jaro, nyasabya goro biyaga. Yada jo wene aka. Yada yoga nebido. Uba deza ye, kolida ye, bayana yaula. Yasa biaga, the adi than a hoja, gavantan bido. Neosalo yana, jija. Uba deza ga babia dale, bari bodra. Kolida ga babile, mogala na, no? Bona muri. Tagi we mimuri, moho. Ari bonam yoga ni pshinare. Ari bone mogaland yoga. Nyasa biaye bebe bebe ma baduri niyaya. Prida dibidari ka jeje bio. Ari bodraga nyabem. Mogalanga bam yura. Brahmini, no? Taki when biaye bima. Nia jijiri, yaru jijiri, yugo mi mola. Erago, Machi Manak Pieta, Dewa Dada Menda. Negaso Yaruji Beje, Gosui Gum, you people, Gaunali. Hola. Bahama, maybe Abusa, Dangyone. No. Yaruji Beje, Gosui Gum, you people, Gauna. Buddha, Sweeperdom, Yomado, Bonaji Neya, Bayaya, Benya, Yau. Erago Maji Manap Pieta, Dewata Diao Kebe, Chane, Ananda Gimi Lada, Babuda, Badiya, Anuro Dada, Agochi Nada. Mama Mabio. Era Nyasa Viane, Aduda Niniyana, say take a Babshi Bina. Nyasa Viane, no, Dewata Dado, Nyasa Dibi, Nawala, Ayane Goga, Maji Manap Pieta, Erikisa.
Ara luringa tari pautra hi soloji dengan iya sangke bebozi ni ya yula bira luja danya. Aja mau gala hi so luja danya. Di wada bemale so bira luya kain lare luga dia mamsi. Ara maci mana bjedo breda ji dibi dari go punya kacede chopio. Balau dale. Apa itu bira? Jadi cawne ayo ma bayang pelar esarada mendalai. Dewa dah dua bira piaya unali. Nya ini dong akane wenda degolom muiripa bira akane wenda. Shushu le muirika miro mendalai ka iya ka lanu. Cilai do ha lama siaji akane yaun. Lan o bira. Tapi belo jano dewa dah ka menda macam mana? Nadi beluri, tasi kewiri mu babu ngadi wada babeh so biro. Dengali tapi biro, time biarai. Ha, asyam biar dalau degoji mana biro, kuma diare biar. Oh, dandar nangge sami maho bu, dewada dandar nangge sami pi doar. Sone he ne khem bore bozi ne dekare, leji ne dai dai pura, dewada sar eri majice. Adinya alonere mengdangelego bane piayau, degune piayau. Abinya lo piayau, ba abinya le, adi wida abinya. Dalam itu nalu gua. Nau dasha dulu gua dari boi do berita piyau meluro. Nale gane kue tau me. Bangga birga amu piu birga tangga gaya ne gane kue tau ne mula. Maumimu, maumimu orang biasa biasa guru biasa guru laut jana, tiap-tiap hujan, tiap hujan apa benda jenah, tahu je. Tambah kat jauh dong ni, lain ni. Nalai kiri saya je dah biru, ni mau jana, biru leda mari pasang biru dorai mabaya ni ni dorai biar kain ni, no? Air di bawah hati gane bermaji. Bapa aku telah bidengara wadena, bantai janda. Aku doria kono kawinjo bido adam ira bogo, bantai janda yan ira bogo. Apa je le? Yan. Beri ya adau dila, beri ba adau dila. Periyale amadhu, badi bale amadhu, lana bane tempo jojamu gope pi adhu nire di devada ha, no? Biasa biaya dadana rama, durakang alau di ekolo du babi dhabile, yak dhabi. Yak nire bogo babi dhuale lo suro, dhaba akudala bidengara wadena akudure ekolo gopi vi adhu de dhajam. Tandai dando yani rebogo Tandai radhi nama miyote lo kore Yani ye babyele Angu dhori ngoji bhiye Adho ni rebogo rega Tandarama yani rebogo re Oga libya Tandarama Tandai radhi nama nimiyotwali Mayelo tada luna dosya Pya jinkura miyaka Miyakaro de sonsai Meshi ode manzwa Pijaro muge babe tadi Lagiya Kudala bidengkara wadena ayuhanda nebong shedi nama Lagiya kudala Lagi kudore goji pibira adho nire bagore garo Nebong shadi nama miyore lo kore Barego adho ye miyo Laki kudore ji piwe piwe Adho de pokore babye gongle Miyore lo kore Laki ya kudala bitengara wadena Ayuhando nebong shadi nama Audohe amaunata Lagi aku telah bidengara wadene lagi ku dorengu ji piye piye adu ni dapat gomyo deha ayu hando adu de pokore me dabe me ne bonjadi miore
Vidakaya and Adabaya. Jonah John Sauda, Jonah Gade, Jonah Nayoda. Not about Singani, Madebu, Payana, Benani, Nesangani. Doro Atota Bale. Yasa Biago, Mole Laye, Ayode, Yahoo Cup, and Dabe. Nele Yoye, Songame, Dabe. Yanni Songye Bagam, a pure gum. Payane, the what, Bangarashi, Biagaya, the top. Mane Yago, Ni San Yajan, Pio Yamaga, Boba Yoma, Widaka, need ain't look. Now, what do you pay me up, Yala, don't live, and not a Bingale, Babelo, Dabemola. Nane Yago, Ni San, Yajan, Pio Yamaga. Yasa Bia, the Yaha, the need, don't allow for. Any shrunk heavy boys in Pyoyamagisa ego, Payane Danga, Town Chibido, Nini, Payane Danga, Sekabu, being Saint Chibu, look in the yard at Dreja. They have way down, gong on Manan, Yabu, the Eddie Nayoga. The Yanavia Nole, but the Yamu, the Ruja, the Les, or Dana, Katazo, the Ruja, the Jay. Bagatale? Alu dana ya jo Jesus di hoye eri jona ka jau mane yau da ai jai. Tila katha so yin jai tire, no? Tissa katha tere jo yin vipadana ho bi yodiya nandiya nisa deuka khanda ayarana da tissa ho yin le. Eri vidakha le se mwenza bu nata bing le se mwenza bu. Payana nebira dhru elu phyene. Dulu biar raga barrel esok. Dana biru dah doa bangkol. Biar barrel. Flu dah ni rabe biar eh. Jangan kisah dulu sih muzau. Nak khodir eh Bali ramaji eh. Wata biru dah doa bangne. Biar barrel. Nandara wate ma biar eh doa bangwir eh dulu dulu. No. Eraku dan anak benda tiga bayau ni le, dah beriinlah. Bapa yo jama wida kaga bayau ni le. Ni mana ready? Nabi ni lubi abyang alam. Kena kau dulu nija ume, dija ume. Nabi ni lubi abyang alam benda kau. Nama kene akau yau doa ma eri nayau dah. Anagandhi biro bhyama bhidat. Bhyama bhila dhibhya bhyama bhimadvabhu. Loda vada ngābhu. Mele? Aviha adabha dudadha dudadhi aganeita. Anagandhi ne yanariji nire bhyama bhiga eri ngāhu. Aviha bhomo duro yansong yam. That dance of ni adabha de. They dance the only, do that that day. They dance the only, do that the day. They dance the only, aganita bo yao. Eri jama yahanda pshibiro, prinibhan sanyamare, no? Bohira prita loga me biore, bonzen san lo biojare mola. Eri boguri biore. Era lupi nabi go kondaka adwa bian doro sisi kame. Doro wada bima bo ngabo masi on sisi kame. Bima chanda mani me. Era di akong pangchi ye boye pangchi de gaba dong dong tatong doro chao. Brao chao. Payane nase ngane nebira payangu. Nase ngane lo chui kwen ya jare jauneka jau ma miyaya bawa. Yadda manibu aro tuk. Ba adoga. Dana ne dila adabe. Enaya. Agodala bi dengara wadena ayuhando. Agodari goji tadeno pime ato nire pogore garo. Tadei dhando ya nire pogore. Tadei dhando ya nire soye tandi dadi. Myolik man. Baba logi ya kudala bidhikara wadena ayuhana logi kudore goji piwi adho nire pokore gara babye male. Neibon shati myo man.
Araja agudo go pi adhune tadwaga yanire pogo. Lagi gudo go je pi adhune pogo ga balude pogo le miore pogo. Abade dang abia goro miagado yellow le manigebu. Anayunga logi gudo re go je pi adhulu le manigebe ne yale mayabe. Ale matubane oga oga libya boa dandrago. Adare ngabya kumyo nenge biyero tada. Nalirosya mya sabya goro mya ga dewa buddha da nadaya binya mingongo. Vyagara di so sai meshi ode manzwa. Pyeshino mulai babe dadi. Nadamyo pshirire. Kama dukkha lika nu yoga vadena ayuhando. Kama dukkha lika nu yoga rikoji piwi ato nima soye. Bande jadi tandrama yane leime. Ritaye, dhamase jatoka lare zakana lo no. Kama dukkha lika nu yoga yada kilamra nu yoga yelo asombana pele. Kama dukkha lika nu yoga vadena ayuhando pante jadi nama. Kama dukkha lika nu yoga de kama go khansa puji piwi ato ne yin eri pokuri babile yat. Yat ne yin de piri piri kama go khansa yin turu babi to jamle miyau to jamle. Kodala piye ji bejwa mamadhi hu seya piye poma no drangza li lukti dwara. Payane benane le dule. Nasengane benia. Kama dukkha lika nu yoga phi athu do ba phi le myuk. Na de myo pyo. Ada kilamada nu yoga vadena ayuhando nibbon yadi nama. Ada kilamada nu yoga vadena ayuhana khana go go ni se nyin se pi do pye pye dana. Tamatha le go chi chan athu de puggo re ja pyan do le be. Nibbong shadi nama miyore lo khore. Nyasabhya alaundo uruvela doba dogra sriya benane ja. Chaune adun. Chaune ja kala dogra sriya jene re kala adunma. Poyiro bhaya alaundo go zantama ba jinsen de go asong tang tenbe le de siya ibne ya. Badune badule. Santama ba jinsen de go akong ten bir. Deita daga khaniya dhuyang golong bir. Eri siya ji niyao gara de kare ayuji ji ayi sok sok. Anga khan biro no. Mien teywe san biro jinyara. Santama ba jin biro zanli bhenye ni yang dwa jara. Siya ji niyao yo. Dada Ibn Amir Sa'u Palaja. Ala raya udaka. Baya baya. Daya wasya kaun. Paya mapuengi nega dururi dotwe jara. Hada mana. Paya mapuengi nega dotwe durur naule yadi bong niya ngase shi. Ara ada kilimera niyoga dore ma bintang jen. Ara chonai do. Ala raya udaka yo udaka yadega dama ba shipa ya dama ba shipa dara san shipa po ala raya yadega dama ba kona ba ya dara naulai debe niya ngase ko zembira naulai di bama mapyo payala nga erite uendwara siayiri. Jadi oleh berjenjang lima tembikar bahasa lo tembiro, pialan lojinaga nyanjen senggo lojina, no. Tapi memang senggo tembikar bu zembole kelubjo mesuino, no. Zamet tembiro. Dulu ada ni bom jasa yo jeje Yesus sedengar le zam cipa bu pialan agkuni edwin golombi dua. Vipadana nyansin tenbi pala soya matindata phyala unga kwa dhva bhiro. Mekishepa kwa kwa dhithaan bhiro jena phyabhya.
Bari bin Abba, Payapi Bido, Koneye, Koneye, Benenea, Koneya, no Liza Goya Si. Somba Nyasa Ye Mocho Bido. Gata Nuga Ahambatamanda Mandidi Yam. Badugo Nadea Asa Hoye Gamle Senza. Dugo Sandama Bajis in the Sasson de Bele de Siaina Gushi Uzwa, the Dia Badune Badu Alara Yadene Udaga Yade Naya Jesu Shin Siari Seikon the Long and Nago Sandy them beer. Dabe Nyanzing or the Mapina. Dabe Sandy Bede de Yanga Siari Nadea a Yen Homer. Jina Jina your nails alone Mushiro. Abi Dadi Gagaling at Da Udako Rama Buddha. Rama Yada Udaga Yadea. Galing at Gwalangeda Abi Dadi Gomaniga Nyatni Zanga Vedi Dagat V. Paya Dea Homelu. Nasia Yidi Homolos of Vivia Gileda, Udega Yadega, Maniga De. Dabi Alarago, that Daha Gale Gedo, Alaro Galamo, Galama Yadigi, the Dadaga, Logere, Conea Gaja, Conea, Don Jadavi. Yasa Via, Tea U de Meseha, Drunia Udwe. Nabime Alara Yadega Dira Koneye Chavi, Udega Yadega, Maniga Yani Zama Dire, Paya de Homolo Shaji, Shayidi Mulu, Shalu Yadila. Those that are Bayon is a little legitimate, Paya, Yaude Bawanga like Homo. Nayo Salo Breda Y Bawe Yawnija. Yo. But what God should I got? Bawama, a means only a divi, ya. No? Bawama, bayale. The younger Niwa, the Yana, the Yayana boom. The younger Agis in Yayana boom. Bawama, those that boom are take ya. Now, we may any my yoke hand down, machine wood at the room. You beg hand down, machine. You beg hand down, machine of Yazidi Nadi Badila, Bababa. None other than a pin needed Bima. Jimbo, a son young daughter, no? You can't see that alone, don't come ya. A woo will be a bow will be a. You beg and I go will be a ra. Namek and I go will be a lula. Lo, to me, you read a bugo, you are. You can't eat a tear. Messene, any jiri, be at what? You beg and I got what? Dirubang, you beg an ashira, says so for Gaune. Erilu, I told ya. Erane, Erisia, Niava. Ayuba, bong, take so yau guaja. Those are the boy at days on Bawa yau neither, Miaziri, Nari, Mashu. Kelo Bioyen or the Muyini, Mabe, Bawa, my same name, me, Baneba, Mashibule. Miasi machine, Namishi. Digane, Gabama, Erilo, Bogo, Muria, Kamyama, Shidat. Send down a Mina for high glass where living Snida got a day, me and Bolly, Dabu, Damago, Chanda, de Na. Shila. Bodago, Mienda, de Mielo, Mushi. Bayam, Bawaya. Balochin. Ada kila mada nuyoga wadena ayuhando Kana goga bema gamina nize nize re jingo jinyare bogore ha Ayuhando atu de deja molo Ne bong shadi babye bile Myo dwa jabi Dongzer bong ya te song be ma yao nile Bawe ma yao nile Gababao Shetong li dong chame de eri ma de shi ya no aro atho ta be no ba atho lu atta kilometer yoga atho
Kamadukhalika niyoga, sisen khamboji phi athode pogore gara, dana lemashi, dila lemashi, damata lemashi, vipadana lemashi ro. Any kudha kamuri mako, yanni re pogore gara, pedoja male, miyokcha. Erago miyasavyaga, dina nina lebe nadagu, phipya. Kamadukhalika niyoga, vadena tante, tanda tante, redi nama. Bawa makamago kansabu goji piwi adu nija janolebe. Tandi dadi nama okalivya mandrama yanire pogore. Tandi dadi miyolehme. Adakila madanu yoga vadina ayuana kanago. Abien dani sepe manzwa jimbiroma. Zandamaba ya yudware pogore jara babi gongle. Nebo shedi, bedai au miodwa, bawedai au miodwa le meyelo. Tadalu nado siyabu yashe koromyaka abreidang ayyalu le manikebu. Anayuham, erino santhama balansini gole tepeta amadu kere dweja. Ogan okalimya buwatanrako adare, kumyau nenge biyelo. Agawabiyashi Goromyaka Diva Buddhata Nathaya Pinyamikongo Nyakarati Sosai Meshi Hodei Manzwa Pichara Mughe Vavetati Asunnape Prita Iyala Kamadikanu Yoga Kofivi Ato Yimbabhita Yade Yaya Mabhita De Myaume Adakita Madanu Yagari Goyi Atho Bhyana Bhabhile Atho Bhyana Myaure Myau Chengo Le Lo Aungsha Myau Chengo Le Lo Aungsha Alega Dwa Dilo Mola Dilo Bhaira Bali Deku Bhyam Le Lo Sura Myasabhya Dawati Myaure Sankha Jwani Ro Iriya Bijiye Hu Anamya Bhombi Nandawai Thuparaka Sore Saigam Yo Litam Yoshi Eri Thuparaka Gane Biro Bila Buddha Shena Mishima Dithama Pune Bhi Lale Bido Gatava Vyashi Goramya Ledega Deya Aduru Chinyare Chimbo Chimbe Bhyama Gane Biro Dari Bhe Belere ma bio biro kanten lare pogo teya awoga mabau awodega yire jangero ar asheko pogo eboso biro eri bele gazaga chongli di nueli di tiyue kli di ne khasi biro tebe yeba bobo bamane einira besandere eswan pya danson bibiaga lurega Arahan sura dhāve su vāṅśe kūja. Yīmyo gandhi ne pogo yī, no? Kāna gogo lōgvā dīvya kliri ne bhaṅvīta dhīpē yī eini rāgu. Ha, arahan sura dhūpē, allū lōpā nēlaitā. Ena shekho pūza ni rāgu, tāyā jīnu vīta nīni rāgu, pūvāhaṁgā dhyā jīmpē, bhyamā dhyāgā, he, me arahan hōgu. Arahan sore pogo dhavati maśire mintwa Vyamājīya gujīne eri bhoṁbe kanji nāga tupparaka kāne dhavati ko lalaita Tāpādhā ikarati vādena Tanī lungtwa tanyā ei, tanī lungtwa tanyā ei bīro Yāsābhyā thāmbhau yāula Yāsābhyā ka miyore sākha lēni rau Yāsābhyā chēyena vāsīn bīro Dede du me bandi bhagavā Bankhe dina me bandi bhagavā Dhamman dede du Bandi bhagavā bhūna jīra mūdhau Myasābhyā mērbīdhau Bankhe dina jinshauye Dhamman deyā dhapagā Dede du kruna shishu hojjāra mūpāpaya Sangha jvānita Myasābhyā jīra upevīra Dhamīdhau deyā dhapagā bhībā Nyāsābhyā ka he, ngāsvāngā tva nīrā, dātiyā hōme chai mhūtībhū. Salayi dvā, navnā ka nī, shāulāk. Nātaka chīrākpē dhāma mīyāyā. Dhāngā lāu dhāma nō.
Eri, Tobaraga, Demosega, Biela, Rendu, Bahia, Daru, Syria, Kor, Bahia, Zara, Sompia, Daru, Syria, Zara, Dio, Didar, in a carpunta. Bahola, Lesura, Don Long Neve, Date, Data, Madame, Yogida, eh. မြင်လဲလို့ရှိရင်မြင်တယ်ဒါလေးပဲမှာငါဘသူ့ကိုမြင်တယ်လို့ဆိုပြီးတော့ဆက်မကြည့်ဘူးအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်အယက်ရှိတယ်လို့အသားမဲတယ်လို့အသားဖြူတယ်လို့ဆိုအဲ့ဒီအထိမရောက်စေနဲ့အယုတ်ဆိုးတယ်လှတယ်အထိမရောက်စေနဲ့မြင်တယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာမြင်သိစိတ်မှာမိအောင်ဖန်ထားလိုက်လို့မြင်သိစိတ်ပြုတ်ပြသွားတာကိုတွေးလိုက်တာနဲ့ကိစ္စပြီးတော့ နာရမှာတန်ချားရင်လည်းပဲဘုံမှာပဲလူတယောက်ကဆဲနေတယ်ဆိုကြပါဆိုသူ့ဘယ်လိုမှတ်မလဲဆဲတယ်လို့မှတ်မလားကြားတယ်လို့မှတ်မလားအာဆင်ပြေသွားတယ်နော်ကြားတယ်ဆိုတာနဲ့အဲ့ဒီအတန်ကနာဝမပါပြစ်လဲပျောက်သွားဆဲတယ်လို့မှတ်ရင်ဘယ်ကောင်ဆဲတာလဲဘာကြောင့်ဆဲတာလဲဒီလိုလာမယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒါလေးပဲဟောလိုက်တာဒိဋ္ဌိဒိဋ္ဌာမတံ မြင်တယ်ဘုသူ့ကိုမြင်တယ်အယက်ရှိတယ်ပုတယ်ချောတယ်လှတယ်ရုပ်ဆိုးတယ်ဒါမဟုတ်ဘူးမြင်ဒီနေရာမှာရက်ကြားရင်လည်းပဲသူတေသူတ္တမတံကြားတယ်ဒီမှာရက်အဲ့ဒါပဲနောက်တစ်လုံးကတော့မုတိမုတ္တမတံနှာခေါင်းနဲ့အနံ့နေဝင်လာတယ်နားနဲ့အနံ့ရတယ်ဒါပဲဘာနဲ့လဲဘယ်ကလာတာလဲကိုယ်စီကောင်ပုတ်လားဒါဓမ္မထမေနလားစသည်ချက်မတွင်းနေတော့နားနဲ့ဒီမှာပဲရက် ထေထေတယ်လို့မှသိသိတယ်လို့မှဘုရားကဒီသုံးလုံးပဲပြောတယ်နော်ဘုသူ့ကိုဟောလဲဘာဟိယဒါရုစီရသူ့ဘာတွေလောက်ခဲ့ပင်လေတဲ့သင်္ဘောနဲ့ကုသယံဝေရေးသွားရင်သင်္ဘောပြက်ပြီးတော့ရေမြောကန်းတင်လာတယ်အဲ့ဒါတည်းရေထဲမှာကူးရင်ခိုင်းနေပင်မန်းချာလုံးလို့သစ်ပင်ရိတ်မှာသစ်ပင်ကလေးတွေဖုံးပြီးတော့အိတ်နေတယ်အစွန်ဖျားအရာကလူတွေကသူ့ကိုဘာထင်လိုက်ရာဟန်လို့တင်ပြီးတော့ဝိုင်းရှေခိုးပြီး သမင်းနေပေးတော့အဲ့ဒါလေးသာယာပြီးတော့စားနေတာကိုဘဝဟောင်းကကျင့်ပေါ်ကျင့်ပဲတကယ်ချင်းပြမာကလာသတိပေးတော့သာဝတိကိုအပြေးလွှားရောက်ဆွမ်းကကြွနေတဲ့ဘုရားရဲ့ခြေတော့ဖဲ့ပြီးတပည့်တော်ကိုတရားတော်ဒုရုံချုပ်ဟောပါသုံးလုံးဟောတယ်ဒိဋ္ဌိဒိဋ္ဌာမတံမြင်တာကိုမြင်တယ်လို့ပဲမှအဲ့ဒီမှာရပါစေ ဘာမြင်တယ်ဘုသူ့ကိုမြင်တယ်ဘလောက်ချောတယ်ဘလောက်လှတယ်အဲ့ဒီဒီမသွားဘူးကြားရင်ကြားတယ်လို့မှသူတည်သူတ္တမတံဒါပဲမုတ္တေမုတ္တမတံသိရင်သိတယ်လို့မှညာဆောင်ပြအဲ့ဒါဟောပြီးတော့ဆက်လက်ရွှေဆွမ်းခံကြွတယ်လမ်းဖေးမှာပဲထိုင်ပြီးတော့သူဒီလိုသူရှုတယ်နဲ့ဒူတယ်နော်ညာနာဖြစ်သွားဘာလောက်လဲ အာတကိလမတနုယောကဝသေနအာယုဟံတောပါသေးလားမပါဘူးကာမသုခလင်္ကနုယောကဝသေနအာယုဟံတောဒါဟောပါသေးလားမပါဘူးကာမသုခလင်္ကနုယောကလည်းမရှိဘူးအာတကိလမတနုယောကလည်းမရှိဘူးမြင်တယ်ကြားတယ်သိတယ်ဒါလေးပဲမှတ်ရသော်ပြဆွမ်းကံပြန်လဲလာရသူကရဟန္တာဖြစ်ပြီနေပြီလမ်းပေးနာတယ်ရသော်ပြကိုရှောက်တယ် တပည့်တော်ယဟန်ခံဖို့မြတ်စွာဘုရားတန်ခွင့်တောင်းပါတယ်ဘုရားတပည့်တော်ကိုရမ်းပြုတ်ပေးပါမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်မြတ်ကသဘိတ်သင်္ကပရိခေယရှာလိုက်ဩဆိုပြီးတော့ဆက်လက်ရွှေဆွမ်းခံကြွတယ်မြတ်စွာဘုရားဆွမ်းခံရွာကထွက်လဲထွက်ရောမြို့ပြင်ပဲရွာပြင်ပဲကမိုက်ပုံမှာပါဠိယဒါရုစရိယကိုနွားခွေပြီးတော့မိုက်ပုံမှာပြင်းနေပံပြုတ်နေတာဘုရားသွားတွေ့ ဘဝဟောင်းကတပိတ်ပေးခရာမလူခဲ့ဘူးလို့တဲ့ပေးခရာတာရှာမရဘူးအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်နာနာလူထားနော်အဲ့ဒါဒီမှာပြောနေတာကမြတ်စွာဘုရားကိုတသက်လုံးလှုပ်ချွေးလာတဲ့เจ้าတကเจ้ามาနှစ်ယောက်သာဘာရီကြီးဖြစ်အားထုတ်သွားလောကီကုသိုလ်ကြီးဖြစ်အားထုတ်သွားတာဘာဖြစ်နေလဲမျောနေကြနော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့သာသနာတော်မှာနော်
တကယ်ချင်းညီအကိုမင်းသား6ယောက်အတော်တော်ဘာရဟန်းပြုကြတယ်တယောက်တည်းကွဲတယ်ပြီးတော့မနာလုံတော်စိတ်ခံနေစလိုက်တာတောက်လျှောက်ဗာရီကြီးလှုပ်သွားလဲအကုသိုလ်ကြီးဖိအားထုတ်သွားတာဘာဖြစ်သွားလဲမြုပ်သွားအဲ့ဒါကြောင့်အကုသိုလ်တွေကိုဖိအားထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကကုသိုလ်ကောင်းမှုမှန်သမျှသူ့မှာဘာဖြစ်ပြီလဲအကုန်လုံးရပ်ဆိုင်နေတယ် အကုသလပိသင်္ကာရဝသေနသံဒိဋ္ဌံတော့အကုသိုလ်တွေကိုဖြည့်ပြီးအာထုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကယက်နေကြတယ်။ဘာတွေယက်နေလဲ။ကောင်းမှုတွေမှာယက်နေလို့သံသေရတိနာမှာမြုပ်သွားလိမ့်မယ်။လောကီယကုသလပိသင်္ကာရဝသေနလောကီကုသိုလ်တွေကိုကြည့်ဖြည့်ပြီးအာထုံနေကြပြန်တော့လဲဘာဖြစ်လဲ။နိဗ္ဗာန်ရှိတိနာမ မျောကုံညမယ်အနာတဘိနဲ့ဝိသကာရုလိုပဲအဲဒီတော့အပရိတံရဲ့လို့လည်းမနေပဲနဲ့အနာယုကလောကီကုသိုလ်တွေကိုကြည့်ဖြည့်ပြီးအမတုပ်ပဲနဲ့ဩကံဩကလေးပြသန္တရာကိုအာငါပြကြည့်ကိုရောမြတ်သည်အတရေကူးမြောက်ခဲ့ပြီးရဲ့လို့ဘဂဝါဘောင်ချပါတခင်ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကဒီဝဗုဒ္ဓသာနတ်သားရဲ့ပညာမေးကုန်းကို ญาณกรติก้องซะมะเถเผชิญรอหมู่แก่บาเปตะดีเออเมษาพญาเนี่ยอภีโกนัตตะก็ฉินัดเลยจ่ายตัวมานะเลยเวจ่ายตัวทีละดีกรณีดีทุฏฐานเนี่ยอเนกชุกก็อารมณ์ต่อปิตะอะด้วยบา lesson ไปตัวตะแลรู้สรุปว่าดิ တသက်လုံးအကုသိုလ်ကြီးဖိအားထုတ်ရင်တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကယက်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေယက်ရင်မြုပ်ဘာယက်ကုသိုလ်မှန်သမျှသူ့မှာယက်ဆိုင်နေလို့မြုပ်လိုက်လောကီကုသိုလ်လောက်ပဲဖိအားထုတ်ပြန်တော့လေပဲဘာဖြစ်လဲဘဝအထိမျောသွားလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒါကြောင့်မျောလဲမမျောရအောင် မြုပ်လဲမမြုပ်ရအောင်အလုံးအလေကသွားဘာရဒါရုစီရိယာထုံနှလုံးမူပြီးတော့အလေလန်းကရှောက်နော်အဲ့တော့နတ်သားကသိကျင်တ်အဘိကန္တံပန္တိအဘိကန္တံပန္တိအဘိကန္တံလုံးလုံးနှစ်သက်ဘုရားကောင်းလာပြီတော့ဒီဘုရားနေကောစီတံဝဩကောစီယာမောက်ထားတဲ့ဩကိုမြတ်လှန်လိုက်သလိုပဲ ပဋိသန္ဓမဝိဝရိယဘုံလွှမ်းထားတာတွေကိုဖွင့်ပြသလိုပဲအန္ဓကာရေဝတိလပိဇောတံဒါရယညအမောင်ကြီးတဲ့မှာမျက်စိကောင်းတဲ့လူတွေမြင်ကြပါစေဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်မျှော်တဲ့ဆေမေးတစ်စောင်းကိုညီထွန်းထောင်ပြသလိုပဲဧဝမေဝအဲ့ဒီနေ့အတိုင်းဘဂဝတ္တမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကနေကပရိယာယေနာ နိပရိယဘုံမြောင်များစွာဖြင့်ဓမ္မပကတိတော်တရားတွေပြလိုက်ပါတော့သည်ဘုရားစိရသံဝတ္တံပတ္တမိဗျာမနံပြိဋိဘူတံဗာနိဘဂဝါဘုံတော်ကြီးတော်မူသောဦးမြတ်စွာဘုရားဗျာမနံမကမ္မှုမှန်သမျှကိုဖယ်ရှားတော်မူပြီးသောပြိဋိဘူတံကိရိသာခသိဉ္ချုံကြီးတော်မူပြီးသော ဘဂဝန္တံဘုန်းတော်ချုပ်ပါသင်ပြရှင်ကိုရောမြတ်ကိုစိရသံအလုံးအလုံးနောက်ကြပြီးတော့မှအဟံပြားပြီးတော့ဒီပတ္တမိဖူးမြင်ရတယ်ဗျာအပဒိဋ္ဌံအနာယူဟံဒိဏ္ဍံလောကေဝိသတိကံလောကေလောကသုံးခွင့်ပုံသောပြင်၌ဝိသတိကံတွေ့တန်ကြီးကတတ်မဲ့၍နေတဲ့ဒဏ္ဍလောဘနဲ့ဒိဋ္ဌိကိုဖယ်ရှားတော်မူပြီးသော အပဒိတံရက်လို့လည်မနေတဲ့အနာယူကံလောကီကုသိုလ်တွေကိုကြီးအမတုတ်တဲ့ဘဂဝန္တံဘောင်းချပါတဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုစီရသာလွန့်အလွန်နောက်ကြပြီးတော့မဟာဘုရားတို့တော်တဲ့ပသမီဘုမြင်ရတယ်လို့ဘဂဝန္တံဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကဝန်စားလဲရွှေနရောကြောင်းလျောက်ထားရှာလေတော့တည်း ဩကလေးပြသန္တရာကိုယက်လည်းမနေပဲအားလည်းမထုတ်ပဲဖုဘက်ကရောက်အောင်ကူးမြောက်ခဲ့တဲ့မြတ်စွာဘုရားတပည့်တော်ဖူးရလာ
Apu naucha laita vya siratan vadaham padhavi devega Vya puyada du naucha dware surali shaupira Leo chibo sheko vira Zeron chaune jire lodare ayaune Shaupira ma nabarita ji nabhi piyanye Poyiro le piyambo chayabhipo Hola Eta oka darana dhavya necho golo ya au yudha นั่นลงได้เว้ยอกุโตฤกโกจิผีอาถุณีได้ปกโกฤกาบาภิมาแลยัดนี่ได้บายัดเอกุโตฤยัดนี่ยินตรุบาภิมาแลเหมี่ยวลากิกุโตหลอกไปอาถุยินเนาะเลยเว้ยบาภิละเหมียวตัวเมเบ้ที่เหมียวแลบวะที่เหมียวเมเนาะอาลาระอุรกะฤกโกจิถาเนาะ นารวินะวิสาขะโรแล้วเป็นเหมียวนี่ไล่ตาดีกะนี่ดับบีมาเว้ยชีดีเลยเบ็ดที่เหมียวมะแลตะกะไรตะบงที่เหมียวจ้ะแล้วจะอาลองเหมียวชิมมาแล้วลุออเหมียวชิมมาแล้วลุออเลกะช่องไหนจะมาสิสุราสุตองพี่รอดีกงชุบบาบีเปียไตอาลองอเหมียวเวพี่รออคันนาปิสงยาอะละสออเหมียวเวอีดาเมปองญังบริญาณัตตะ ภิสยอภิสยอหาดูอัญเญพยาอัญเญพยาญาติพี่น้องอีญาติพี่น้องอีธรรมดานะธรรมดานะธรรมบูชาธรรมตวนะธรรมตวนะธรรมเทศนาธรรมเทศนาอีกังมุติอีกังมุติบริญญาณอีบริญญาณอีอถาอปัพพิปาเสดรี อีกัมโมอีกัมโมกุโตภะโกกุโตภะโกภะวะปะสวาภะวะปะสวาตันตระมะตันตระมะยะนิจังยะนิจังสุยเมียวมิบะสุยเมียวมิบะโตสัจจะกุโตโตสัจจะกุโตสุยหังเมียวหังเมียวหังพะหังเมียวหังพะหังโบหังวะหัง สยามบ้องโดอาสยามบ้องโดจาติบาสิจาติบาสิอเมยเวอิอเมยเวอิยาจาบาสิจาจาบาสิอเมยเวอิอเมยเวอิยาจาตะเมยจาจาตะเมยกุโตเวสุกุโตเวสุอะยะอยู่ด้วยอะยะอยู่ด้วยอเมยอยู่ด้วยอเมยอยู่ด้วยวันตาจาติ ฉันตาจาติฉันตาจาติผิดบาเสดอผิดบาเสดอกุโตอเมยอเมยอเมยยุรา